Boa noite, boa tarde, família. Andripa, Nova Canária, a YouTube, Chimarizero TV. Não falha, meus irmãos. Toda sexta-feira, Ndiriringato, qualidade. Pano para canal e YouTube, Facebook, One Red. Não perca, meu irmão. Oi, minha nasce, nós da Catenga, Micheque Injange. Micheque Injange, eu bater muito marmorista, mutete muno. Eu vou buzar o padoco, eu vou educar logo uma randa da primeira hora. Vamos ver ele. Micheque Injange. Micheque Injange, morista, também é cantor. Da cada música eu. Você começa? Quem Magariri agora? Começa. Quem Magariri? Epa, quem Magariri, meu irmão? Quem Magariri? Quem Magariri, meu irmão? Quem Magariri? Epa, não vale a pena, não atrasamos com as coisas. Sabe o quê? Uhum. Meu irmão, você não pode. Epa, às vezes casari na igreja ou lá fora, enquanto você não está bem preparado, não sabe a regra de lá fora, é um assunto sério. Marco? Anda mulola nkazule daí ndipo eba wale já nkazingu mwei mas tem que mu ver mandamento ya kuno chakuyamba dalo alangu ya tem que mu ste jeju agora ainda ri jeju katupi nkangono mundipuru musa ine kuidadu tupi njingono mundipa bano mazika ine bano jeju arumbajalini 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 mbamalini maazi umasemana mwana ulimpiri kashwiri kashu ndipo kuti ai mwepo matengana apa mungaenda kumuyi mesmo fazer o bem o mal mamunai na podi kuti ukalipe na podi kuti pangono saina minyakaza na podi na podi já ine bana agora nanu muntu akale kuti epa mkazi ni mkazi basi agora ambaponya ine dzantenga mkazi ule kubwana naye pa nyumba pabwana naye pa nyumba pale nai nanu dzimtukashira iye epa nikakomedwa ali naye Ninga galiba basi ndati hoja yo no mkoshe desa brinka dera saina minyakazo ndale vakuyamba agora iye nakubva komo kule ndipo kalenda pale nakubva mwalalangizalo akula kuti ngafika konkule na poli kuti pangono saina minyakazo agora iye ngri so tenge dzere entra na minyakazo e verdade iye ngudzarani kudzatenga akadzi ngudza ligari parambani para mwale kule zvati kumuyikwatu zvambudza ligari kula kuti ah munangua Rame sana pangona kula adisai na minyakazi. Agora, iyo wakuli garibari mashibese. Wali nkubwera. Ine angandu zisemboli kutondi kubwera tani. Jemwe ibotibotio. Ndikumuka nifunenda kubasa. Madza angandikeli. Veke ndamba wakalipa. Ndakalipa. Sai na minyakazi. Sai na minyakazi. Agora. Ndikukalipa pale. Ndikuti sai. Sai. Ye mungu tafika ambo mawe wale. Mawe. Tafika nana ndaona ndazari ule panja. Ndazari sonzogeri. Ndaona ndiyo. Mai nana kandibwa mwewa. Venu ndapita kukwatu mbuya nkwantu ya likale pansu. Ndatenga biblia yangu. Ndati say dimonyu. Say dimonyu. Say dimonyu. Agora wale ndi waona ja. Ati ah uki akondesio. Ndati dimonyu akarimpi dirisi maji nkarimune. Kuliso ndiyena pamwepo. Ainda descobri isso. Tem que ser esperto, sim. Tem que ser esperto, sim. Agora.